Hello guys, ami aji bi aro ama la etu channel te ekta video dali bole ase. First to last tak sai dibi. Moikhan la bosti te ekdam dangor aro bishi khushi laga ekta blessing aise. To Mokokchung town pra aise, Ao manu khan aise, aikena bosti te Sunday school jai thaka student ke aro school jai thaka bacha khan ke bishi tai khan ki pari ase, iman tak tai khan pra mission kam kurise. To tai khan laga kam ki ase, etu video te ami etia dali bole ase. To first to last tak bhal pra sai dibi. Aro kunuba manu etu channel te notun ase koise koile, subscribe kuri dibi aro share bi kuri dibi de koi kena apni khan ke etu request kurina rakhi ase. Aman bhabona thaka nai hoile bi Ao manu khan achanak te enika ai punche na bosti te bishi bhal kam kurise de. Aro etu mission toh hoile aman ketia bi napahoribo. Aro apni khan kuti thakile bi aro ki kam kuri thakile bi hudai apni khan la life aro family Isor pra long life rakhi dibi de koi kena ama khan laga khushi bi ekta janai di ase. To tai khan la bhal kam ki ase, etu ama khan aji sai lobo.